Peb mus ncaws pob tawb los na, hnub no peb muaj me ntsis game ncaws pob tawb. Ces ob tug swb, ces lawv yuav nqaij me es na, nqaij me es thiab, cov no yog nqaij me es, nqaij me es, cov no yog nqaij cws tej muag pawm hws tej nyuag, tej nyuag siab tej nyuag ub nyuag no, ces rau theej no thiab. Muaj npias muaj dej muaj cawv me ntsis me ntsis thiab na. Yog no yog yawg puas tas swb nqaij me es na, tsis xav hais lus los. Muaj npias thiab, npias coj los tso no, sov sov na hnub no, huab cua sov tshaj plaws no, nyob Saint Paul ces hnub no yog ib hnub sov kawg nkaus na, muaj cua me ntsis tab sis mas huab cua zoo kawg nkaus. Ces peb yuav noj nqaij me es me ntsis me ntsis me ntsis no rau sawv daws tau saib na, ok. Ntxim qab tas tas, cov no peb yuav muab nws ci na, ok. Nqaij me es no los qab kawg nkaus na. Tab tom rau tuaj taws no ci. Cov yawg hluas no hnub no sov sov ces caij tsheb cav tawm tuaj ncig ua si no. Nyob teb chaws no ces nyob li no xwb na, lub caij uas tsis muaj dab tsi ua no ces peb nyob li no na. Yawg txaij txaij no yog nrog kuv wb ncaws na. Yawg no los plab zais kuv los plab zais thiab ces wb lam yeej ib nyuag game ua ntej. Yog tam no mas tsis zoo siab hlo li ntag. Nrog peb noj na. Noj seb qab mus ua cas na. Ntxim qab kawg. Rau peb noj na. Muab cov no ci kiag na, cov no. Qab, ci cov no. Ces neb ci cas ces ci, tsis ci ces kuv tsis pom qab ci na. Soj kuv rab diav os. Ci cov no thiab. Ci cov no. Leej twg nyiam noj, nyiam noj ces. Ua nej cov nyiam noj nyoos nej thiaj noj tau, peb cov no tsis noj no. Ci kiag li no. Ntxeev soj. Ua dam dam lawm. Kuv cov no kuv noj nyoos xwb, tab sis nej cov noj tsis tau nyoos ces yuav tau muab txhiab me ntsis. Qab tas na. Xib, tshaj plaws. Peb muaj plaub leeg na, tsib leeg kiag na, peb tsib leeg xwb. Tsib leeg peb noj ncho pa lawm. Ok, saib peb noj na. Ok. He's not big like me. He five. He five, you six. No, he didn't. Pab ntawd twb los nram ub los. Ib pliag nyob nrad, ib pliag nyob pem no li lawm pab ntawd. Tsab lawm, Tsab Xais mas. Tsab Xais no, muab tas li, ib pliag nyob puag nrad lawm, ib pliag nyob pem no. Qab kawg, peb no. Khe no, phooj ywg, lawv mas yog me nyuam coj los. Noj cov no, cov no tis. Tus ko nws tsis tuaj qhov tsua tuaj, tus ko nws tuaj teb chaws no. Tham lawv yam dab tsi li lauj. Lawv yog me nyuam Hmoob li os, tiam sis coj los xwb na. Cau na, cau phiab na, qab qab na. Neeg no ib kaug sab na. Aib kuv hais no mas tsis yog aib ntawm ko, aib ntawm ko tseem hluas, nyuam qhuav hlob li. Qab na. Lawv me ntsis lawv xwb as. Aib kuv hais no mas los peb noj cov phooj ywg. Ces koj yog tus, yog tsis cia ib co qab na. Yeej zoo li mas tiam sis tshaj plaws. Peb npaum no leej xwb na. Aib no yog aib ci nqaij peb noj na. Haus tsis tau npias ces raug ci nqaij no tiag. Pheej tsis tos peb mam haus ua ke, nws pheej muab haus hnyav hnyav ua ntej nrog peb haus tsis tau ces tau ci nqaij na. Cas los zoo siab na cov phooj ywg sawv daws. Pab no noj txaus lawm pab no. Raug plab plab zais tas li. Noj tsis taus li. Koj puas nqa tuaj kuv xub ib lub. Peb, tam sim no peb nqa nyuj na, nqa nyuj cia, steak na. Nyuj, tsis tau li. Tam sim no raug plab. Hnub no sov kawg, hnub no twb coj hnav ris xuab xwb na xwb. Kuv twb hnav ris xuab yam nkaus. Ncaws puas tawv hnub no. Es noj tsis tau li. Sim no ces noj cov koob cws ci no xwb na. Peb los zov cov nqaij ci no. Haus ib lub cawv na 12 lag nyiaj no na yog hais na. Tso me ntsis muaj ntsis nkaus li muaj me ntsis cag dos thiab zaub xwb me ntsis nrog thiab na. Tiam sis mas haib kawg na. Tus tshuaj ntsuab ntsuab na. Yog haib kawg na. Thank you koj tij koj lub cawv. Lawv tsis haus tab sis dau lawm no. Cas tsw tsw li cov cag zaub ntsuab ne. Thank you na, kuv haus ntej. Koj puas haus nyem, koj puas haus? Pab kawg. Koj cov cawv dab tsi? Koj cov cawv dab tsi? Cawv Suav los? Hais kom neeg neb puas haus? Tus cag no tsis zoo os. Tso tus cag koj rau. Tso tus cag lawm koj rau. Tus cag no khwv zaj los. Haus ib lub cawv rau tshuaj na. Tso tus cag no los. Yog tij laug no lub na, nws kom peb haus ib leeg lub no ces qab kawg ne. Tha mab das, koj tsis haus ib khob los koj haus ib nta ok. Qab no thiab. Rov tso rau hauv. Kuv mas kuv xav ntsuas kiag tus cag hauv ntag. Ntev niaj ntau xyoo mam tau ib zaug. Tsis kam. No, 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 no. Tus koj cag txiv os, cag niam mas ib tug xwb. Lawv ib co lawv haus cov xa pawv paum, pawv paum, haus tag pawv paum. Lawv qi lawv muag nti. Tab tom, tab tom noj nqaij nyuj tam sim no. Haus npias na, cov phooj ywg na. Poom no yog poom thib rau na. Tuaj ob tug yij thiab, thiab nqaij thiab no thiab, tham foom nkaus xwb, cov luag nyob nyav xwb, tham dab tsi li. Twb tsis paub li, koj tham koj, ces no yog thev kev nqaij peb noj na, no yeej ua hluas nquag kawg nkaus na. Ua li lawv li yaim tsuag tsuag no ces cev koj, koj noj tas koj yaim. Cov no yuav noj li cas haus li cas ntxiv na. Peb tseem yuav lom zem ntxiv me ntsis na.